arglwydd ein gobaith, a rhoddwr pob llawenydd. Rhwy'n un ein heddoliad awydd idd geisio, o leini ddiallt a ddiwydion, ymddiriedeth i bwyso arnat, ath ysbryd i enyn ymateb ein mawl. Bore da iawn i chi gyd, a chroeso cynnes i chi roedfa. Diolch i chi am ymuno ni eto syl hwn. Ges i'r fraint yn ddiweddar o dreulio peth amser yng nghwmni y parchedig E.T. Stanley Jones, Cwm Afon. Un o weinidogion uchel iawn i barch ymlith yr annibynwyr, ac un sydd wedi cyflawni oes o weinidogaeth ffyddlon i'r arglwydd Iesu. Ac o'n i'n hynod ddiolchgar bod Mr Jones wedi cytuno i gymryd rhan yn y roedfa heddi. Fe fydd ef yn ein harwen ni yng ngweddi'r arglwydd ac yn cyhoeddi'r fendith hefyd. Diolch yn fawr iawn i chi Mr Jones, ac mi roedd yn hyfryd i gael eich cwmni chi. Bendith felly ar y roedfa, a diolch i chi gyd am eich cwmni. Y Meini Bywiol a'r Genedl Sanctaidd, Pennod 2 o Lythyr Cynta 4. Ymaith gan hynny a phob drygioni, a phob twyll a ragrydd a chenfigen, a phob siarad bychanus. Fel bybanod newydd i geni, blysiwch am laeth ysbrydol pur, mwyn i chi drwyddo gynyddu a chadwriaeth, os ydych wedi profi tirioneb yr arglwydd. Wrth ddod ato ef y Meini Bywiol, gwrthodedig gan bobl, ond etholedig a chlodfawr gan Dduw, ydych chwythau hefyd fel Meini Bywiol, yn cael eich adeiladu yn di-ysbrydol, i fod yn offeriadaeth sanctaidd, mwyn offrymu aberthau ysbrydol cymeradwy gan Dduw trwy Iesu Grist. Oherwydd y mae'n sefyll yn yr ysgrythyr, welef i'n gosod maen yn Seion, conglfaen etholedig a chlodfawr, ar hwn sy'n credu ynddo, ni chywilyddir byth mohono. Y mae ei glod gan hynny yn eiddo chwi y credinwyr, ond i'r anghredinwyr, y mae'n wrthododd yr adeiladwyr, hwn a ddaeth yn faen y gongl, a hefyd mae'n tramgwydd a chraig rwystyr. Y maent yn tramgwyddo wrth i fyddhau'r gair, dyma'r dynged a osodwyd iddynt. Ond yr ydy chwi yn hil etholedig, yn offeriadaeth frenhinol, yn genedl y sanctaidd, yn bobl o'r eiddo Duw ei hun, i hysbysu gweithredoedd ardderchog, yr un a'ch galwodd chi allan o dywyllwch,
yw ryfeddol o leini ef. Tybed a lwyddoch chi i ymweld â'r sioe frenhinol eleni. Dim sioe fi wrthnos hon gweitha'r modd, ond yn ddiolchgar am gael dilyn ar y teledu pan oedd amser yn caniatáu. Ond yw ein rhyfedd meddwl bod digwyddiad mor fawr ar sioe frenhinol yn cael ei gynnal mewn pentre mor fach, Llanelwedd, pentre ger tref masnachol Llanfair y Muallt, ac mae mwy i'r ardal cofiwch na maes y sioe yn unig. Ar y bryniau uwchlaw'r dre, mae chwareli, a phobl wedi gweithio'n galed yn y diwydiant hwn ers blynyddoedd mawr. Ac wrth yrru drwy Llanfair y Muallt, mae'n hawdd iawn sylwi bod yr adeiladau, yn enwedig y tai, wedi adeiladu o garreg Llanelwedd. Mae hyn yn wir hefyd am y bont sy'n croesi'r afon Wisg. Os ych chi'n teithio i Llanelwedd o'r Gorllewin, fyddwch chi siŵr o sylwi ar garreg arall mewn cai ym Mhentre Cilmeri. Dyma garreg sy'n nodi yn ôl traddodiad, y man lle lladdwyd Llywelyn ap Griffith, sef Llywelyn ein Lliw Olaf. Fe rhoddwyd carreg o gwarr Llanfair y Muallt yno'n wreiddiol yn y flwyddyn 1912 gan y sgweiar lleol, Sgweiar Blythe. Gosodwyd mai newydd yn ei lle yn 1956 wedi thynnu o chwarel Trefor yn Sir Gaernarfon, sir enedigol Llywelyn. Mae'r garreg wreiddiol o'r chwarel lleol wedi gosod ger y grisiau yn arwain at y gofeb. Dwy garreg o 2 begwn o'r wlad wedi cyrraedd yr un man ac yn coffau yr un person. Ond heddi ni'n mynd i droi at garreg arall, neu maen, neu conglfaen. Y gonglfaen yr ydyn ni'n adeiladu'n bywydau arni. A'r gonglfaen yw Iesu Grist. Arno ef yr ydyn ni yn adeiladu. Ond lle mae cychwyn adeiladu? Lle mae unrhyw adeiladwr gwers sôn amdano yn cychwyn ar y dasg o adeiladu? Wel, gyda'r sylfaen wrth gwrs, a chyda'r gonglfaen wedyn. Does yr un adeilad yn gryfach nac yn sicrach na'r sylfaen y mae wedi adeiladu arni. Falle bod rhai ohonoch chi wedi ymweld â Pisa ac wedi gweld y tŵr hwn yn pwyso ar ongl eithriadol o arswydus yn y marn ni. Oedd y tŵr hwn yn gogwyddo hyd yn oed cyn iddo orffen cael ei adeiladu. Ystyr y gair Pisa yw tir gwlyb sy'n esbonio pam fod y tŵr yn pwyso ar ongl y mae e. A chymod mae gwyddonwyr yn honni bod y tŵr yn symud 1 rhan o 10 modfedd bob blwyddyn, ac fe ddaw'r dydd pan fydd yr ongl yn ormod i ddal y pwysau ac fe fydd y tŵr yn cwmpo. A dyna fydd colli un o dyrau mwyaf enwog a hanesyddol ac eiconig y byd.
just oherwydd nad yw'r sylfaen yn ddigon cry. Rhaid wrth sylfaen gadarn a sicr i adeiladu arni. Mae bywyd da yn ôl yr hyn mae'r gair yn ei ddysgu ni yn ôl profiadau bywyd yn cael ei adeiladu ar sylfaen gadarn sef Iesu Grist. Ond fe ddysgwn ni hefyd yn yr Efengyl taw nid yn unig sylfaen yw Iesu Grist, ond mae ef hefyd yw'r gongolfaen, y cornerstone. Ac yn ein darlleniad ni heddi o lythyr cynta Pedr, mae Pedr yn dyfynnu'r proffwyd Eseia, a dyma'r dyfyniad. Wele fi'n gosod maen yn Sion, congolfaen etholedig a chlodfawr. Mae Bible.net yn dod iddi fel hyn. Edrychwch, dwi'n mynd i osod carreg yn Sion, carreg ddiogel, congolfaen gwerthfawr, sylfaen hollol gadarn. Fydd pwy bynnag sy'n credu ddim yn panico. Dyna dystiolaeth yr Hen Testament a dyna dystiolaeth y Testament Newydd hefyd. Ond beth yn ymarferol mae hynny yn golygu, gwedwch? Wel, yn gyntaf i gyd, mae'n golygu ein bod ni'n gwneud Iesu yn batrwm ar gyfer ein bywyd ni. Mae'r adeiladwr yn gosod y gongolfaen, y garreg gornel, ac o'r garreg honno mae gweddill yr adeilad yn cymryd siap yn dyfe, a garreg honno sy'n gosod y patrwm. Fe gewn ni'n galw heddi i osod Iesu yn gongolfaen i'n bywyd. Fe yw'r patrwm i ni. Oddi wrtho fe i ni'n tynnu'n safonau o'i gariadau, i dosturi a'i fyddeiant. Adeiladu'n bywyd ar y gwerthoedd a'r gwirioneddau mae amser a hanes wedi profi. Oherwydd mae'r gwerthoedd hynny wedi profi bod modd adeiladu cymuned gref iawn ohonyn nhw. Y gwerthoedd a'r gwirioneddau sy'n llifo o fywyd Crist. Cawn ni'n galw i osod Iesu'n batrwm i'n bywydau ni, yn rôl model. Ac mae cael rôl model da mewn bywyd mor bwysig yn dweud, yn enwedig i'r genhedlaeth iau heddi. Genhedlaeth sy'n cael ei denu a'i drysu gan bob chwa o ddylanwad o bob cyfeiriad. Mae nifer o'r dylanwadau hynny fel Pisa yn feddal yn methu dal y straen, ond mae Duw yn ein galw ni edrych ar Iesu, awdur a pherffeithydd ein ffydd, ac i batrymu'n bywyd arno fe. Yn union fel y mae mileniau bobl ar hyd y canrifoedd wedi darganfod mae Crist yw'r unig sylfaen gadarn. Yn ail, ein bod ni'n ystyried Iesu fel rhyw fath o fentor i ni hefyd. Nid Crist marw, nid cymeriad mewn hanes i ni gael ei edmygu yw Iesu Grist. Trwy rym yr ysbryd glam mae Crist yn fyw yn ein bywydau ni heddi. Mae Crist yn bresennol nawr, yn troi'r cyfarfod hwn yn oedfa, yn troi'r gymdeithas hon yn eglwys. Ac felly nid rhyw fodel yn unig i ni gopio yw sylfaen ein bywyd, ond un sy'n fyw ac yn bresennol yma nawr. Crist yw Cristionogaeth, ac nid rhyw ddogma. Person yw Cristnogaeth, a'r person hwnnw yn trigo yno ni yn ein harwen ac yn ein hannog ymlaen o ddydd i ddydd. Ges i'n fagu mewn stryd lle roedd yna ddwsenni o blant wedi cael ei magu yn yr un cyfnod â fi. A mas ar yr hewl bydden ni'n chwarae, bydden ni ddim yn styc tu o'r ein sgrinau gytre, achos oedd ddim sgrinau gyda ni, mas o ni. Mas yn chwarae pêl-drod i hyd yn oed y merched. Ac fe fydde tad un o'n ffrindiau ni wastad yn dod mas i ymuno yn y gêm. Y broblem oedd, ar ba ochr bydde fe'n dewis chwarae, dwedwch chi. Wel, roedd ei wastad yn dewis bod ar y tîm oedd yn colli y diwrnod hwnnw. Fyddai bresenoldeb yn y tîm yn newid holl awyrgylch y tîm, yn newid ac yn ysbrydoli'r tîm. Chwarae ar y tîm oedd yn colli. A nath Iesu yr un peth i ni wy'n credu. Fe ymunodd ar tîm a oedd yn colli, ac fe wnaeth i bresenoldeb yn y tîm newid pob peth. Fe ddath fel arweinydd ysbrydolodd obaith newydd, a hyder newydd, a gwroldeb a chariad yn ei ddisgyblion. Oedd ganddo cynllun mor rhyfeddol, fel nad oedd neb yn ei gredu. Ond fi gafodd hyd yn oed i ddisgyblion drafferth i'w gredu ar y cychwyn, cofiwch. Ond oedd gan i ddisgyblion ymddiriedeth ynddo fe, fel i harweinydd, ac felly wnaethon nhw benderfynu i ddilyn. A dyna chi syniad awgrymog iawn yn dyfe.
I ni'n chwarae gêm bywyd, a wi ddim yn cymryd hynny'n ysgafn. Cymharu bywyd ydw i. A mae chwaraewyr yn fwy na ni, ac yn gryfach na ni, ac yn fwy hyderus na ni, yn camu'n plith ni, fel arweinyddion, ac fel cyfeillion, ac fel bobl sydd yn hysbrydoli. Nid model yn unig yw Iesu, mae e'n fentor i ni yng ngwir ystyr y gair. Ydy hi'n bwysig bod Iesu'n fentor i ni? Na rhyw rai eraill lenwi rôl honno ni lle? Wel, cant, ond at ba bwynt ynddo fe. Mae rhai agweddau o fywyd nad yw'r ffrind gorau yn ddigon ar eu cyfer nhw. Pan ni'n wynebu heriau ar daith bywyd, mae angen mwy nac arwr marw arno ni. Mae angen mwy na ffrind arno ni. Mae angen craig arno ni. Craig yr oesoedd. Conglfaen gwerthfawr. Mentor sy'n bresennol ac sydd yn un cryf. Ac yn drydydd, ein bod ni'n edrych ar Iesu fel y morter neu fel y sement sydd yn ein clymu ni gyd ynghyd. Mae Iesu'n batrwm i ni gael ei ddilyn odi. Mae e'n fentor ac yn ola o gadw at y thema o adeiladu. Iesu yw'r sement sydd yn ein dyla ni ynghyd fel teulu Cristnogol hefyd. Pan ni'n adeiladu'n bywydau, ni'n adeiladu ar sylfaenu'n ffydd ni. Ond ni'n ychwanegu at hynny mewn ffurf perthynas ac eraill, cwlwm tyn y teulu, cyfeillion agos, mae'r cwbl yn ein tynnu ni ynghyd yn rhan o gorff Crist, sef yr eglwys ar y ddeiar hon. Sylwch ar yr hyn sydd Pedr i'w ddweud fan hyn, adnod 4. Wrth ddod ato ef, y Maen Bywiol, gwrthodedi gan ddynion, ond etholedig a chlodfawr gan Dduw. Yr ydy chwithau hefyd fel Meini Bywiol, ein cael eich adeiladu yn di-ysbrydol, mwyn offrymu a berthau ysbrydol, cymeradwy gan Dduw trwy Iesu Grist. Ie, rwy ti a fi yn gerrig byw yn heml Duw. Ond gadewch i ni gymryd y cerrig a'i gosod ar sylfaen gadarn, a'i dwyn ynghyd i aelodau cymdeithas rhagorol. Pan ni'n adeiladu'n bywydau ar Grist, ni'n dod yn rhan o deulu arbennig iawn, teulu'r ffydd. A thrwy'r teulu, fe gewn ni gymorth i adeiladu bywydau cryf drwy ein perthynas ac aelodau eraill o'r teulu. Sut mae adeiladu bywyd llawen a llawn felly? Adeiladu ar sylfaen da. A chychwyn adeiladu gyda'r gonglfaen. Ac o adeiladu ar Grist sy'n batrwm yn fentor ac yn fortor yn ein dal ni ynghyd yn un teulu. Fe gawn dyfu wedyn gyda'n gilydd. Fe gawn gredu gyda'n gilydd. Fe gawn freuddwydio gyda'n gilydd. Fel Meini Byw yn heml Duw. Amen.
Molwn di o Dduw ein tad, ein crew'r ancynhaliwr. Molwn di Iesu Grist, ein hachubydd rhan gwaredwr. Molwn di Dduw'r ysbryd glân, ein diddanydd anheiriolwr. Ein tad nefol, trwn ni atat yn awr mewn gweddi, gan dy gydnabod di yn grew'r archynhaliwr bywyd. Ac arglwydd i ni'n diolch i ti am bopeth i ni'n derbyn o ddwylaw di o ddydd i ddydd ac o awr i awr. Arglwydd i ni'n diolch i ti am bopeth sydd yn llenwi ac yn lloni'n bywydau ni. Cartrefi ac anwyliad, cyfeillion, cymdogion, cydweithwyr, a'n cyd-aelodau'n eglwys Iesu Grist a theulu'r ffydd. Diolch arglwydd dy fod ti yn sylfaen i'n bywyd, yn sylfaen gadar na gref y medrwn ni adeiladu'n bywyd arno. Diolch hefyd arglwydd dy fod ti yn dy fab Iesu Grist wedi dangos patrwm byw i ni. Helpa ni arglwydd i sylwi'n fwy ar ffordd Iesu, i garu'r di-gyfaill, i gynorthwyo'r bobl sy'n cael eu hesgymuno gan eu cymunedau, i fod yn drigarog a charedig, ond i fod yn wrol ac yn fewr hefyd. A diolch i ti arglwydd hefyd trwy dy fab Iesu dy fod ti yn ein clymu ni ynghyd, yn tynnu ni ynghyd yn un teulu, nid yn unig yn lleol, ond yn deulu sydd yn ymestyn i bedwar ban y byd. Arglwydd ein Duw, helpa ni gydnabod ein dymydniaeth ar Iesu Grist, a mae yn allweddol i'n bywydau ni, yn allweddol i'n pererindod ni fel Cristnogion, yn allweddol i'n datblygiad ni wrth i ni geisio aeddfedu fel Cristnogion. Cynorthwya ni o dad nefol, i efelychu y pethau gorau yn Iesu, ac o wneud hynny, sianelu dy gariad di i bob cyfeiriad o'n bywydau. Gwaen nhw'n arglwydd am dyfendu tharno ni yn ystod yr wythnos newydd hon a hithen dymor o gwyliau. A pha le bynnag y byddwn ni'n mynd, neu ba le bynnag fyddwn ni'n aros, bydd yn agos ato ni arglwydd, a bugeilia ni a thlan ysbryd, bugeilia'n calonau, bugeilia'n meddyliau. Gwrando'n gweddi felly arglwydd a bydd yn agos at bawb sydd yn wynebu'r dwyrnod hwn, mewn ofn a phryder a phoen, a phawb sydd yn galaru ac yn hiraethu am anwyliad. Clyw ein gweddi o dad nefol, yn enw Iesu Grist, a'n dysgodd ni wrthweddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwnelir dy wyllus, megis yn y nef felly ar y ddwyar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeu ninnau i'n dyledwyr, ac yna carwain ni i brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti i'w deyrnas a'r nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn ystod yr oedfa heddi. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. Gras ein harglwydd ni Iesu Grist, a charia Duw, a chamdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll, yn nawr ac yn oes oesoedd. Amen.